Bonjour les amis, aujourd'hui je vais vous montrer changement de distribution avec pompe à eau sur un moteur Ford 1.6 TDCi. Normalement ces moteurs ils sont équipés dans les Peugeot, les Citroën, toutes les 1.6 110 chevaux, 90 chevaux, ils sont tous les mêmes. On commence par démonter le cache avec des vis du 7, de 7. Premier cache, je démonte. Puis avec une douille de 16 pour démonter le support du moteur. Puis on démonte la poulie de vilebrequin. C'est une douille de 18. Pour qu'on puisse démonter notre cache de distribution. Et la vis, je la remets parce qu'elle va m'aider pour le calage des distributions quand je vais tourner le moteur à la main. Une vis de 13 avec une petite tige comme ça. Celle-là, elle va m'aider pour caler le vilebrequin. Et cette tige, elle va m'aider pour caler l'arbre à cam. J'approche la caméra. D'abord, je vais essayer de tourner le moteur vers le sens des aiguilles de montre. En fait, ce qu'il nous faut, c'est ce trou. C'est ce trou, il tombe directement là. Je vais tourner le moteur à la main. Voilà, ma vis elle est bien rentrée. J'ai calé mon arbre à cam. Là, je dois caler mon vilebrequin ici avec la bague aimantée. Il y a un petit trou ici. Il n'y a pas deux, il n'y a qu'un seul. Et qui doit rentrer jusqu'à là-bas aussi. Voilà. Du coup, comme j'ai calé mon vilebrequin, mon arbre à cam, je dois caler la petite pompe à gasoil avec une tige. Il y a 3 trous. On va utiliser le dernier qui est vers les dents. Comme j'ai calé mes 3 poulies, je commence par démonter le capteur de vilebrequin. C'est avec une vis de 10. Après, je détends ma chaîne, j'enlève l'étendeur et j'enlève ma chaîne.
Après l'enlèvement du capteur de vilebrequin, je vais démonter, je vais détendre le tendeur de la chaîne de distribution. Pour ça, il me faut une clé plate du 13, une clé Allen du 6. Je positionne ma clé Allen. Et je desserre contre le sens des aiguilles de montre. Voilà. Là, ma distribution, elle est détendue. Je commence par retirer la courroie du tendeur, puis la pompe à eau. Voilà. Donc là, ma distribution démontée. Là, ma courroie, je l'ai descendue. Je démonte mon tendeur. Je fais pareil pour l'enrouleur. C'est avec une douille du 16. Voilà. Puis je vais démonter ma pompe à eau avec une douille de 8. On le sent, il y a un petit jeu qui fait comme ça. Ça sent à la main. Après le démontage de la pompe, on doit nettoyer la surface là où se pose le joint de la pompe. Ça, c'est obligatoire. Place la pompe. Et le serrage, je le fais à la main. Faut pas faire trop fort, sinon le silice il pète.
Notre pompe, elle est montée. Là, il me reste à nettoyer la surface, ici avec un nettoyant frein et à l'aide d'un petit pinceau. Après qu'on a laissé sécher, là, je vais procéder au montage de ma poulie enrouleur de la distribution. Et comme vous remarquez ici, il y a une écriture dans le centre. Et là, il n'y a pas. Du coup, c'est le côté qui va être comme ça. Il va être à l'intérieur du moteur. Une douille de 16. Voilà. Un petit coup à la main pour vérification. Après le remontage du galet enrouleur, je remonte mon tendeur de la distribution. Avec une vis de 13. Elle est neuve celle-ci, il faut la changer à chaque changement de tendeur. Regardez comment il se place. Il ne faut pas qu'il se pose comme ça ou comme ça, il se pose comme ça. Et on resserre. La petite tige, je la retire pas maintenant, je la retire à la fin dès que la courroie elle est montée. Et je resserre pas tout de suite, je resserre quand la courroie elle est montée. Après le remontage mes deux galets, j'accède au remontage de la courroie. Et avant chaque remontage, il faut bien vérifier le nombre des dents, 137, plus la largeur, 25 mm. Il faut toujours comparer avec l'ancienne avec le nouvel. L'ancienne, elle fait 137 fois 25 mm. Oh, elle est bonne. Je commence toujours par vilebrequin. La courroie, elle est bien tendue sur le côté du galet enrouleur avant qu'on attende
avec le tendeur. C'est comme ça, faut qu'elle soit. Faut pas qu'elle fasse 90 degrés. Comme je l'ai bien fait arriver devant, là je vais vous montrer comment je vais démonter cette petite pièce. À l'aide clé Allen du 6 et une clé plate du 13. Là je retire. Voilà, la flèche, comme vous l'avez vu, elle a descendu. Du coup, pour l'attendre comme il faut, je vais utiliser ma clé Allen pour essayer de remonter la flèche, le trou au milieu ici. Voilà, voilà, je lâche, ça descend. En fait, ça c'est le repère du tendeur. Là, ça veut dire qu'elle est bien tendue. Et là, on maintient notre clé et on resserre. Faut pas serrer trop fort parce que les vis de 13 elles sont fragiles. Voilà. Quand notre courroie elle est bien tendue, là il reste qu'à essayer le calage. Pour ça, je vais prendre mon cliquet de 18. Je retire les piges, les 3 piges. Puis, je vais tourner le moteur au sens des aiguilles de montre 2 fois. Et je vais recaler encore une deuxième fois. Voilà. Je mets une clé de 13. Et pour le vilebrequin, la courroie, elle est bien calée. Et la pompe à injection, c'est pas très important. Le calage, si des fois elle tombe décalée que l'autre, c'est pas très important. Le plus important, c'est le vilebrequin plus la courroie de, non, plus l'arbre à gamme. Notre calage, il est bon. Notre distribution, elle est bonne. Ou quand on le tourne 3 fois, et ben on tombe sur la courroie, sur la pompe d'injection en même temps. Normalement, 2 tours c'est suffisant. Voilà. Il faut 2 tours c'est suffisant. On cale celui-là et on cale celui-là. Donc, comme la courroie elle est faite, là on va faire le remontage. Je remonte premièrement le capteur de vilebrequin. C'est avec une petite vis de 10.
puis la cale de la courroie, la protection qu'elle se met derrière qu'elle se met derrière la courroie directement. Et après, on monte la cale de la distribution qu'elle se met derrière la distribution, à l'intérieur, derrière la poulie de vilebrequin. Voilà, c'est une vis de 8. Merde. Pardon. C'est une vis de 7. Après ça, je nettoie mon cache. La poussière de la courroie et de la corrosion. Avant de le resserrer, on monte notre support moteur. Et là, on serre notre moteur. Et puis je monte mon dernier cache. Comme ça, l'opération de distribution avec la pompe à eau, les galets tendeurs et enrouleurs, elle sera finie.